Tuni Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 13, a neu 31 panin ah 35 sung thu tawmkhat kikum ni. I thulu dingin ah kong deihtel pen in ah hih lai mun pan paikhia in cih pen thubulphuh in nei ni. Tua hun laitakin Jesu kiangah Farisaite pai pawlkhat va pai uh a, ama kiangah, hih lai mun pan paikhia in, bang hiam cih leh Herod in nang hong that nuam hi, a ci uh hi. Hih lai Farisaite pen Topa Jesu a sang lo Mosi thukhamte nasia taka a ultungsakte in ah Jesu pen langpanin ah Jesu in ah dawite hawlkhia, cinate damsak, mittawte khua musak, lampai thei lote lampaisak in ah gupna lungdamna thu tangko in na hong sep ciangin ah Farisaite le laitheite, siampite in ah Topa Jesu pen deih lo. Bang hang deih lo hiam cih leh mipi in ama thugen pen nuntakpih in ama thu umin zui uh hi. Dawiveite sung pan dawi kihawlkhia a, mawhnei mite mawhna maisak in ah, cinate damsak, khuamu lote khua zasak, bilngongte khua zasak, khuamu lote khua musak, a pai thei lote paisak in miphakte damsak ahih manin ah siampite le laitheite, Farisaite in amau i vang a kiam ding lau lua ahih manin ah Jesu lauphawn in ah hih lai mun pan paikhia in, Herod in nang hong that nuam hi, a cih ciang itna a neih man a hih lai pan paikhia in, Herod in that nuam hi, a ci lo zaw in ah Jesu nasepnate a tangtun loh nadingin ah a vaihawm uh hi zaw hi. Tua man ei Khristiante zong thu tampi ngaihsut ding um hi. Bang hiam cih leh Pasian gam lungdamna thu, thuman thutak pen i gen theih loh nadingin lam tuamtuam tawh zolna, vauna tampi tak kiphukhat tek hi. Tuate tel lopi in ah i paikhiat khak ding nakpi tan lauhuai hi. Tua man tua khemna sung panin ah paikhia zaw in ah i sep ding thuman thutak gen a tangkokhia, semkhia dingin ah i nuntak zawk ding tuni in ah Topa Jesu in hong deih hi. Bang hiam cih leh bangzah tan it hiam cih leh amah in ah paikhia kei ning, zing le thai hih lungdamna thu, gupna thu na ka sem lai ding hi. A ni thum ni ciang ka tup ka sawm pen ka tangtun ta ding hi, ka zo ta ding hi, ci-in ah Topa Jesu thu ngen hi. Bang hiam cih leh a thuak ding gimna pen leitung mi khempeuhte i tawldamna ding, a thuak ding a sisan luangkhiate khempeuh in ah leitung mi khempeuhte mawhmaina ding, ama pumpi biakna in kipia a kithahna, a kikhailupna ding pen Pasian taisuah theihna dingin ah biakna in a kipiakna ding pen phaltakin ah Topa Jesu in ah hong piak ding pen hangsan tanna sem nuam zaw hi. Amah a kihotkhiat ding san, ama sihna le ama thuakna tawh mi khempeuh hong gum nuam ahih manin ah Herod i thahsawmna tawh a vau hangin ah Topa Jesu patau lo hi. Tua ahih manin ei Khristiante in ah gamtat hoihte, sep dinga a kilawm thupha tuamtuamte i sep ding ciangin ah hong dal, hong khaktan nuam tampi om ahih manin tuate pen pan paikhia zaw in ah i sep ding, i bawl dingte nusia nawn lo in ah hangsan ta maingat a i sep ngam ding thupi hi, ci-in ah i kihanthawn nuam hi. Bek tham lo in ah tua i paisan khak leh kamsangte thu a ngai lo Jerusalem khuamite, Judah mite in ah bang tuak hiam cih leh, Jerusalem, Jerusalem, kamsangte that a nang kiangah hong kisawlte suangin a deng nang akpi in a note a khanuai-ah a khop bangin na tate tamveipi ka khop nop hangin nang na ut kei hi. Tuni in ah Topa Jesu in ah tua Farisaite le siampite le laitheite i san nop lohna hanga kamsang tampi tak bawlsia in ah Jesu nangawn in ah hih zah dong itna tawh Jerusalem pan kipanin na hong sepnate sang nuam lo ahih manin ah Akpi in a note a khan nuai-ah selin, oplumin, hoihtak a kep ding, a kep bangin ah Jerusalem a om Israel mite, Judah mite a kem nuam Pasian, a it Pasian, a gum nuam Pasian i thuhilhnate sang lo ahih manin ah, en in, na inn a hawmguakin a kinusia ding hi. Tua lungdamna thuman thutak i san kei a, i zuih nop kei a, i man nop kei leh pen a hawmsuak nuntakna sungah kibual thei hi. Innkuan kihawm thei hi. I khua i tui hawmsuak thei hi. Pasian a om loh ciangin, Pasian i san lo a, Pasian thu i man loh ciangin ah, i minam bek hi nawn lo in ah, i innkuan mahmah zong hawmsuak thei ahihnate tuni-in ah hong theisak hi. Topa a muang mite, Topa a zuan mite, Topa a lunggulh a ama tungah a ki-ap mite bangzah thupha ngah hiam cih leh, Topa min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen, na cih mateng un kei nong mu kei ding uh hi. Tuni-in ah Topa a samte, Topa a sangte, Topa deihna bangin nuntaknate a nungta, a gamta, a kampaute i hih ding Topa in deih hi. Tua ahih man Paul in ah Efesa lian 6, neu 10 pan 20na ciang i et ciangin zong, a nunung penin Topa sung le ama vangliatna sungah na tha uh khauhsak un. Dawimangpa khemna na nanzawhna dingun Pasian galvante khempeuh a kimin silh un, ci ngiat hi. Tuni-in Pasian galvante khempeuh a kima i silh zawh nadingin ah hanciam ding. I galdote pen leitung ci le sa le kumpite hi lo hi. A kimu thei huih lo, huih laka omte le huaihamnate, muhdahnate, elnate, deidanna neihnate, muhdahnate, hihte khempeuh pen dawimangpa nasepna sungah gamtatna ahih man tuate do dingin ah Topa'n hong hanthawn hi cih phawkin tuni-in ah hih lai mun pan paikhia in Farisaite le thukham hilh siate, siampite i thuhilhna man lo panin a paikhia ding zaw hi. Topa Jesu pen hih khua Jerusalem pan paikhia in ci hi. A dang kamsangte gen thu Topa Jesu in na dawng in ah, bangci na dawng hiam cih leh, Jerusalem khua sim loh mun dangah a si thei peuhmah kei ding hi, ci-in ah Topa Jesu pen kamsangte a na genkholhna thu pen Topa Jesu in ah lenkip mahmah in ah Jerusalem panin ah leitung mi khempeuhte nuntakna dingin ah a pumpi biakna in kipia. Tua mah bang kamsangte in Jerusalem pan kipan in ah leimong dongin lungdamna thu kitangko khiatna ding thu zong na gen hi. Tua ahih manin ah hih Jerusalem pana kipatna pen bangzah tan manpha hiam cih leh, Topa Jesu zong kamsangte in a genkholh mah bangin ah Jerusalem lo panin ah gupna luangkhia lo ding, kipankhia lo ding ahihna thu hong zasak ahih manin, pawlpi zong AD 33 kum Pentecost pawi ni-in ah Jerusalem panin hong kipan in ah leimong dongah tuni dongin kizel hong kikhung hi. Tua ahih manin Jerusalem pan a kipankhia lo pawlpi peuhmah pen Lai Siangtho tawh zong a kituak lo hong hi pah hi cih zong i phawk theih ding thupi hi ci-in ah tuni a kihanthawn hi hang. Tua ahih manin ah thuhilhna man lo pan i paikhiat ding thupi hi. Farisaite thuhilhna le vaunate lau het loin, amaute in ah tua gupna nasepnate a sep theih loh nadingin hih Jerusalem pan paikhia in, Herod in hong that nuam hi cih khemna pen mang dek suai loin ah, tuni le zing le thai ka sem lai ding a, a ni thum ni ciangin ah ka lungtup tangtung ta ding hi, ci-in ah khauhtakin Topa Jesu in ah na genin na nungkik lo hi. Tua ahih manin ah tua mah bang ei zong i nuntakna sungah khemnate, thuman lo lampi tawh suahtaknate zong lo zaw in ah thumanna pen hangsan taka maingat a i nawk ngam ding Topa in deih hi ci-in ah hong hanthawn hi. A telsiam dingin Topa in thupha hong pia ta hen.